Gudde Moien, haut bei TL hu mer eng schéin Tintchen fir opzemaachen. Lars, wat ass et? Du hues Aen, nee? Jo, mee da schwätz, so, du muss och e bëssen. Wéi ee liese kann mat sengen Aen, oder de Luc anscheinend net, ass dat hei eng Mega Charizard EX Box vun der Y-Versioun mat 4 Booster dran. Genau, an da fänke mer un se opzemaachen a lass geet et. Aua. Dat war den Input vum Luc. An lass geet et op. Packen mer de mol op hei. Wéint de Plastik, wann ech gift, mäi Sekretär. An da maache mer déi schéin op. Hei, menger Meenung no, vill méi schéin wéi d'X-Kaart ass hei den Y mat gottlosem Ëpp, ups, ass se rausgeflunn. Hei hu mer se. Eng schéi Kaart. Mega Charizard Y, wéi de Lars scho gesot huet. Ech weess net, ob se gespillt gëtt. Gesäit zwar cool aus. Soit, leeë mer se mol heihinnen. Dann hei eng Codekaart fir iech, fir déi Tin online ze kréien, ze wahrscheinlech. Jo, steet ënne, ja. An et sinn 4 Boosteren dran. Wat wou dran ass, kann ech iech leider net soen. Ech kenne mech net genau dran aus. Mee eng Kéier Mega Evolutions, de Classic, dann Phantasmic Flames an dann nach eng Kéier Destined Rivals, wou de Lachs. Wat? Phantas ah, fan wat sot ech? Phantasmic. Du sos Fantastic. Fuck. Soit, ass hoffentlech fantastesch. Mee fänke mer mol un mam Rivals. D'Chance do aus engem Booster eppes ze kréien ass wahrscheinlech Ass. Mee. Bei allem Ass. Maache mer mol op. Dat stëmmt. Stärchen, Nidorino, Kankaschka. Tudum! An weider Drowsy. TM Machine, Hippodom, Morgrim, der ist die fucking Gollum aus fucking Herr der Ringe. Smolin, Team Rocket an Ariana. Hu mer schon eng richteg schéi Kaart hei. Ah, huel der dat raus wat ze brauchs, Lars. An eng Energie an de Code fir iech natierlech. Leeë mer alles hei direkt an eisen Sortéiermaschinn. An eisen An eisen Sortéiermaschinn. Mäi Lëtzebuergesch ass grad einfach mol eng Kéier an de Keller gaangen. Soit, nach eng Kéier Mega Evolution, also Mega Evolutions, Phantasmal Flames, net Phantasmic, Phantasmal Flames. So. Oddish, Gastly, den Hamster, nach een Hamster an d'Krokodil natierlech, de Monkey Boy, Grimly's Schmoof, Sandile, Seal an den Tox Toxtricity, wat? Eng Basic Energy an nach de Code fir iech. Op d'Säit. An dann nach eng Kéier Phantasmal Flames. Kucke mal, wat do dran ass. Mat engem Hit ass eigentlech schon eng ziemlech gutt. Äh, mat dem hei Hit ass eigentlich schon Maximum erreecht, géif ech soen, eigentlech schon bei. Nee. Ja, mee well déi so quasi den Saachen zéien ass ziemlech ass. Hei aus den Westernfilmer, wie kennen et net. An de verfaultene Strauch, dee ronderëm flitt. Ee Seal, een Hues, een eng Eil anscheinend nom Lachs hier. Wondrous Patch, Granbull, Bronzong, World Valley, oh, Togedemaru, Bannechglift, Hauptzeit, Reshiram an eng Energy an de Code fir iech. Hëpp, da leeë mer dat op d'Säit hei. An Mega Evolutions natierlech, lo maache mer nach op. Hëpp, wat hu mer dann nach bei Mega Evolutions? Do gi ech gären de Mega Venusaur hunn, mee d'Chance ass bal null dowéinst. Stufful, den Teddybier, wéi mäi de Lars, mäi klengen Teddybier. Den ähm, Caterpillar, den Tausendfüßler, deen hunn ech och iergendwou scho gesinn. Sandslash, ah, Balls. Balls deep, giff ech mol soen. Ja. Dann Chetninja, keng Ahnung, Intelon, jo, Intellion. Rallies Compassion, Bulbasaur. Scheisse. Oh, Spearow, richteg schéi Kaart. E Kyogre, wou de Lars gäre brauch fir d'Spillen, eng Nee. Energy Card an de QR-Code fir iech natierlech. Sou, aus 5 Päck, 4. aus 4, ah, 4 Päck, aus Mhm. 4 Päck, 3 gutt Pulls, ass dach net sou schlecht wéi eigentlech geduecht lo. Hat mer dach e bëssen eng schlecht Impressioun, mee. Ech giff mol soen, dat ass eigentlech de Maximum, dee mer do kënnen zéien, net wéi ech virdru scho behaapt hunn. Mee domat soen ech iech lo mol Merci, dat do huet sech jo da wahrscheinlech gutt gelount an mir hoffentlech gesi mer eis am nächste Video nach eng Kéier. Bis dann, ciao ciao!